koira nanka asengencho yokorwa libaga ailio chikura chire nyinge asoba chole banene bo mwako yigo ku mwana osoga ku nyomba tigabeke chibuti abeke jacket byeiga egero bokendumbo bwato bubonge mashabiki itandonse somogo to bwata ku abono mambia ku nyanchwa ngere locked na Dr. Nyasimi amona mashabiki mwensi piu machoge chache ni maite Samson Roswa no bwate tumurobulyo kigima asante ayungo chitolego soma asechi ujumbe wetrase mitandao buno yo mintago tevi Ndizi TV News ensemo ya YouTube na Ndizi TV News Digital yone ensemo ya Facebook kurwa diaspora tuabanywere bono mambi moswati Lydia Mura kurwa chinsemo chia doa Qatar nelishabikirito fan na mbeyemo akoba imeyo murubulyo botambe yabo Cyprian Ontita kurwa chinsemo chia doa Qatar nerno agotoka mpaka Dubai mbia mono ase owancha kwao kotobwatia Ndizi TV nero obwansu bwo mugusi kurwa diaspora Kennedy Gisemba ni maetenga kwa bokire bono mambia ya ni gotete gochikorara ekolende no rasumurubulyo bono mambia mpaka New Zealand Cyprian Marubi tuabanyero mwensi asumurubulyo mwensi pi naga igense ya itoya Kenya County ya Nairobi Mombasa chinsemo au asumugusi yago toka tubalira ni bono mambi omurubulyo chakire bene asenge nchonga nae kwagerire twabokirigo chagaiga se studio nyatalia kangantua chagaiga kolenda sengencho ya ino tuachirega se studio egere turabamanya asenchira yobo ikirano yo karibu sana tuchakamo ncheni gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita kolende ni gotokora chakira ngambara bya babasoira somurubulyo bono mambia wetera asense moye ujumbe yingo so asense moya check ndole mbalinga basoire imeyo morobelyo bono mambye nindoche Damaris Kerubo korwa chinsemo chiri chiageteli agoteba komo baka omoelyo trufosa kwambuka korwa chinsemo chiri cha masimba agoteba oinoro morobelyo nganchete ndoche mbyamo gosaselia koruga bwa studio toso imeyo morobelyo twensi elinde twimanye amange Prince Kenya korwa chinsemo chiri cha South B agoteba no tore amobaka omoelyo naboyego oenga Edwin korwa chinsemo chiri cha Kawangwale agoteba bwakire buya Ensakia bono mambia kolenda kabokendu ngarororo ntomaitenga omugaso ngubarole nikonganyete morosere korwa ase amagazeti nyemanye amange naboyego Grace Mora korwa chinsemo chiri cha Thika agoteba notole amobaka omwelyo Edina Nyaboke ateba good morning tebya bantu bonspi baligerelie omorobelyo bwensakia bono mambia Mbiamono sana bali bakulika wetera se fan page ya Sara Ontita Mama Ian agoteba good morning wakiri byakuruga chinsemo chia Sengera Bosoti tunawakilisha asante Elda Koech agoteba good morning Sara na Frida tunawaangalia sana Ann Mogeni agoteba good morning to noale me yomorobolo Douglas Elijah Ogembo agoteba good morning Ensakia tuko pamoja Nyakash Nyabuto agoteba soire me yomorobolo Jelida kwamboka agoteba bwakire byatuko ndani magi kora chinsema cha Kitale agoteba nonde pamoja Millicent Mayaka asante Lydia Mumanyi korwa South Mugrango agoteba niko ndani Vikoro Evelyn korwa chinsemo chia Mountain View imya Nairobi good morning Sarah na Frida Ndizi TV ni mambo yote Kamoranja toletere signal 92 Nairobi asante Vincent Ouko agoteba good morning Enosh Mogire akondani Samuel Mumanyi Mbiamono Winfrida Nyarangi asante sana na bali mwensi mogenda kulika wetera se fan page ya Sara Ontita gendrago to make rengereli boigo ase fan page ya Ndizi TV News abon Facebook ndoche lishabikirito na mbemo Kennedy Gisemba agoteba bwakire boka mintoto waterane asensa kiambiamono na ino gendra ko bayimeyo morobulyo mongina Salome korochinsemo cha Arizona nere nimetena bwate tyo morobulyo no nye Brighton Makoli nere olikira agoteba no bwate tie morobulyo kigima agoteba bana ba mitotuko pamoja salimia kibatindani ya studio mbiamono nande wena bwangu asante asibali bwensi mogendrete kuli Nancy Saboke kora chinsemo chiri chanya cheki agoteba no
tole amo nabo igo Linet Otiso kora chinsemo chiri chiagetengereri agoteba komo baka omoelio Mora Nadia kora chinsemo chiri chia Nairobi agoteba no tole amo obo igo Moses Maranga kora chinsemo chiri chia Rio Chungo agoteba tima itinga yi ora ngeta seni ki ora beke onyatali Ndizi TV omorobelio bwensakia mbia mono sana Henry Kamanda kora chinsemo chiri chia Nakuru agoteba abantu bonsi baso imeyo morobelio obono mambia Justin Nyagaka kora chinsemo chiri chia Kitale agoteba no tobabwatetega iga loud and clear ekeramoko makiere Jester na inche Timontiga Dan kora chinsemo chiri chia Doha agoteba komo baka omoelio umanchi muri egenda gutuma ujumbe yao gwetera MSMS ase nambe yerega bwa screen yago nabo igasi chinsemo chiri chia Facebook nabo gotonyara gwetera Ndizi TV News Digital nabo igasi chinsemo chia YouTube nabo gotonyara gwetera Ndizi TV News teatra sa sensemo ya kabere ya studio toko irana ntomulikire amagazeti eri tukolia lero Ndizi TV Obwansu bw'omugusi ebintu mbiraroro orakorere cece korende tari afya y'omubiro intwebu na Kisi Family Medical Center nigo tobegete bosokegima obochenu bw'amate yawo ntobwate obokoreri obonge egati yabo physician yekoringoria amarwaira se family yawo obokoreri bokorwegwa kerari tuko ntobwate omunyagatari okorigereria amarwaire yabangina gose ega gynecologist uyogotoka lituko liya Jumatano ase oramuikere asoko bwatari bagago se booking kokoroko barogoke okoko gokoreka kerari tuko obokoreri bonde mbori abuna korengwa se laboratory eduka yokonya mariogo amangana a family planning gose ko bangoro iboro korwaria amaino ase bare babwato muchando yo boigo bari babwato muchando bwa maiso nabo ogwakanere kadi yawo ya NHIF Minute CIC General Insurance Liason Group Madson Group area ya polisi ekadi ya KCB Teacher Service Commission ekadi yebenki ya Cooperative GA Insurance na Kenya Alliance Insurance nigo torime mochokisi asamagacho a New Sansora Building egorova entangani twakiresimi ase namba enoti isano na ibere isano na isato isano na ibere enoti isano na ibere isano nemo inye boigo asensemo ya WhatsApp nigo ratonyore wetera ase nambe yo Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Amarieta Steve Arika nkobole kirokyo wa msia ase ward ya ibeno ase pati korokwa UPA kose pupa arama yane ne pigipigi abantu baito baibeno nkobasaba tariki 9 mwezi wa 8 munga kerechikura monge chinguru mbasabere ebinto njibwe ko manyene nime tegwe sabera tatiga monge chinguru egere na inumba sabere tokole togenderere nibiga konyango kole bike lakini bone kerena cholirwe na bonko uchinguru kiricho gusabira abande elietariane na litangaine Steve Arika igorali ninche nambeyemo nane nko basamu mbeke nambeyemo egere nchake ko bakorera amagendero oikaibeno nandebe nambeyemo mumanyite tindi mworo asegasi nabatoko boli nainwe ebi balimu wate birenga libya na mugwate tochamo tobwaterane egere ngaki yegoika manifesto mubwate tobikirane yanamo egere Yesu kigo chimutwe College ya Tenacious Harbor niyo igorete imirango yaye guciye se bari batagite kwegera ububweni yabugo tumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT ase bari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and
dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomia bari chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyukumanyamange kubwatikana n'obukorani bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gusoba kirisime asenamba enotibire isate enoti sano na ibere naboko barikira liuko ase email yabo ya info@tenacioushablecollege.co.ke. Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao. Enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino woko koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega ye nyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga cha uru complex yeyo toka imeyo mochobosongo asamange gose kobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megero yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Kigima mwanchi muligereria senge nchoga ndirata kwa imeyo morobeli Ensakia bono mambia twaikire ensa ya bene abwase togoche kumanya amagazeti yelitukolia lero ngankire kieke ya korekire korwali tukuli goro na endekeli ubwenerete kumanya mbali na siasa mangana na mange agendete koreka sense ya Kenya korende siasa nere irete meli asamatuko abwango iga asamatuko yomo elio nyuma tutaraswa gusimage ga tutaraswa asobochole bonene bolibosio igo echine chinga kichebene to kugania ngotegere kigima egere bwimanye asenchera yobwenge kogoso kuche kwenyorere gazeti elibwanchete egero nyara ko bakugwesomera asubwime nje asoko bako kwane nigombwate gazeti ya The Daily Nation. Nigombwate gazeti ya The Standard. Gazeti ya The Daily Nation nigeiro bolito abwase toroche ebicha yaye Uhuru Kenyatta amo natatu mwabo umugaka Kenyatta nabo Raila Odinga amo natatu mwabo Jaramogi bacholire ase gazeti ya The Daily Nation omolikibe gazeti na kwaneretenga President Raila it is now or never murayo monene buense Raila mbono iga gose ndiri naende abo molikibe gazeti agoteba igo korengana na keronko ligo chinse nigo molikibe gazeti agoteba nga oborai bwenga kiye iga nigo bole oborai bwatekerenge kenene gochiase abakenya abwase bono Uhuru na Raila banyareko babako ba famously bakorangirania malieta buna brother gosendugu inyora Uhuru Kenyatta nigo bali korangirania na William Ruto amalieta yokarbaire to bogambe mwaka bwechiri 2013 konende bintu bigacha bigaonchoro lyo chakiro mwaka 2018 ekere handshake ya swetaime nabono iga Uhuru Kenyatta nigo agendrete ko mwakireko ko kegima na kumoroka Raila Odinga endugu yae abwase amuganiretia maya asobochori obonene bolibosio abwase bagendrete kuralia na kumwakireko ko yomorembe naboigo Uhuru arorekanire ko moko boko Odinga asagendrete ko bolia bakenya bonsi banyare ko bakomwakira ekoko na gochora oborai bwa magenderero
igo bono omwancho morigereria na rayo aire abolito ase page entangani egazeti ya The Daily Nation korende nkoira nande tiga Fridah nera totebi neririye eirobolito ase gazeti yae ngingorigeria egazeti ya The Standard page entangani nige morikerete na kibono omoraibense Uhuru Kenyatta naki agenderete gwakera ekoko Raila Odinga ase obochori obonene bole bosio nigo anyareko bakagateba chingaki arenge chinsemo chia Kisumu amatebeti bunani nigo arachikoene kibuna onyareko bagakoba omoraibense korende niga anyareko bagagukurira abanyanyimbo otatume kwa bobe ase obochori bole bosio niganyare ko bakagoteba ko elinde ko eneki omorembe ase ensi ya Kenya nere buya banyara ko bagochora Raila Odinga buna omorai bense asoko eneki buna oboncherere banyare ko ba ase ensi ya Kenya boigo ase page yentangani niyemorekerete na kibono ogochika korwa ase omwaziri wechisemi Professor George Magoha kwaretete obututukanu ase chiskuru kegeranya toko bakagote chiskuru chinyare ko bachigosie kwa gochakira lituko lya lero oika chitariki 10 abali mumbanya toko bakuyarigania bene nabo igo abaiboli mbabwate meroberio ya bene igo gotaka kwenyorera amangana yasobo imengo chitole ko igora page ya kane boigo page yentangani ni yemorekerete na kibono abantu batano na babere banyare ko bagosiria amagima abo ase chinsemo chirichia Turkana East magega ya Al-Shabaab kubatarira ase chinsemecho igondo chikorigeria ase page ya gatatu twesomi amange boiga se page yentangani nigemorekerete na kibono ogokina kweli goriria mafta kwanyare ko bagokoreta umuchando ase ensemo yabarimi ondo chikorigeria ase page yemerongo 32 herinde twemanye amange inara nyare ko bagakomorikerwa ase page entangani egazeti ya The Standard ono mwanchi murigereria ngiranirere page ya The Daily Nation engane yunagote bigoro yengaki ya Raila Odinga ono iga nalia bwateri bagalia bene iliokoba omorayo gatano asense ya Kenya ekero bono toroche nonyene chipara chiko genda senka ya yecha nyari ko bachikorosiwa amache drainage arosi webyane chi connections obolendi bwensi niko bobekire ase para ya bondo elieko genda senka ya Raila Odinga molikia ko bolinga ine ekene kiorokerero buna ebinto niko byachire bya ase Raila Odinga ande ne kiorokerero buna obwiro bugambi asama tukaya maketo tigareti ko enda asobocholi liboli elintoiranelie ase page ya kabere ya gatatu ya kane ya gatano na gatano nalimo ase gazeti ya The Daily Nation boige page yo ndoroche ngabona chaos ama na confusion abaiboli bono nigo babwatu burubonge na confusion basiriri basinyire kibagokora magega yo mwaziri wechisemi Professor George Magoha koruogo chika litukoligoro buna chiskuru chinyarko bachigo siekwa gochakira litukolia lero Jumaine ligo chekorua libaga ebitaseni ao biri asichiko bacholbo chekokorerwa ebinge birasi chiskuru binyarko babigo korerwa aroro bebuli abange nigo bale noko wechanda asengencha bange tibabwati chibesa kusemba bwate nonyene fair yo gutumira borokiwa ntochikonyora yo ase page ya gatano na kabere egazeti ya The Daily Nation na bege page ya 10 koligereria wanona ki ekawa ekemeriye ekawa abale mikoro ase orogongorwa Mount Kenya bono bebwatukire kegima na baso ase migondo yabo na kolemera ekawa magega